Membru Parlamentu Nasionál preokupa ho tore Timor Telecom ne'ebé sei konstrui iha arredór sede suku Bidau Lecidere nian. Iha tinan 2012, governu liuhusi Diretór Terras e Propriedade aprova no autoriza Timor Telecom atu harii sira-nia tore iha área sede suku Bidau Lecidere. Nune'e membru Parlamentu Nasionál liuhusi deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos preokupa, tanba komunidade sira lamenta ho planu refere, tanba fó impaktu ba espasu ne'ebé disponivel no agora limitadu tebes. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu ba Ministériu Justisa, liuhusi Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade, atu foti desizaun foun hodi kansela akordu ne'e no transfere tore refere ba fatin seluk. Tema da torre de Timor Telecom que foi construída no terreno de sede de suco de Bidau Lecidere. Recentemente, voltei a abordar esta questão e acabei de receber novos documentos relacionados com o contrato. A carta que recebi do líder comunitário mencionou que, no ano de 2012, o governo, através do diretor de terras e propriedades, aprovou e autorizou a Timor Telecom a construir a torre dentro dos arredores do sede de suco de Bidau Lecidere. Contudo, o problema que a comunidade enfrenta atualmente está relacionado com o plano do governo de organização da cidade, o que teve um grande impacto no espaço disponível, que agora se encontra muito limitado. Por isso, como representantes do povo, a comunidade entregou-nos alguns documentos para serem encaminhados ao Ministério da Justiça, especialmente ao Secretário de Estado de Terras e Propriedade, para que seja tomada uma nova decisão no sentido de cancelar o acordo e transferir a torre para outro terreno. Os documentos encontram-se comigo aqui, Vice-Ministro. Logo, quando acabar desta sessão de plenária, vou entregar e passar para o Vice-Ministro. E antes de terminar, gostaria também de segundo Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.